Welcome to the leading site news. Non chiklo yon pleng kailo Delhi jantar mantar long student tum jasemet kachesong sonam wang chuk ake hai alangli bangke choche junje kachesong pinian ke ning koira phobak ke pleng thulo seta India government mate la BJP atum a government lo la pen education a minister Dharmender Pradhan alangli la bangso a ministry ke lang ke thek pen jok NEET question paper exam paper bangke leak det titilo la pen la BJP sarkar jari lo pupen ke India long question paper mate exam paper ki leak ke Pharo isira hokep rahini baka soselo laan a question paper ki leak lo lasi ladak banget heglong dak lo pak trok mane exam pho trok a paper si ki leak jot panta munit tunke hangjoi a kapreka deta sonte India pe na kapreka deta sonte lage hur chodut po isi exam a paper ki leak anta hur chodutji sita ladak India long bangke BJP sarkar atum kacho matha bangke isi hini phot trok keping koi gali Pharo isira hokketa sose a paper si kilik la anta education a minister abangke therak thelang la pen alangli un edalo failure lo puta chema thelang ingtang uilang lasi student atum jasemet NEET appearance atum bangke halatum bangke kamatha sungpiglo alangli tum anning ke thedo NEET chepaun po alangli tum data phan akeme ke claim ji India citizen atum phan alangli tum ke serve ji phan service ki PG phan alangli tum anning ke thedo lapen alangli tum a career da ladaksi alangli tum anning ke che thedo lapen apia po a hem ke che langji phanta alangli tum a kamatha do lapen amang ka hemando sita non BJP atum kechari a sarkar Narendra Modi ke hai pen chenglo la pen non hur ke cho iddu bangke la Ministry of Education ke hai Dharmender Pradhan ga minister lo alangli ke thek pen joksi la puan non la bangso papers ki leak pen jok banging koi rahini a student atum ke apran char modelo suicide lo lang litum ke non ke aphiong a numbers ta nang bat ong lo ke chepati amithang ka chepati alang litum kamatha siune delo ko an ne ning ka che the ning kan phot trok ning kan trok sinar ke pen ka chisik amang ka heman laso a paper si palik pidunde aposi alang litum ke labangso exam un vekji la pen laso exam un lo te India a citizen atum han alang litum service ki PG la pen a hem a pia po a family la pen alang litum a careers apana mang ka heman anta ladak si pajud ludlo lapo se alang litum kamat haun ong posi apran mang char model sita BJP government tum alang litum han labangso a Dharmender Pradhan aphan bangke resignation chipi nang ji pusi kaddu ko beta kache song lo laso kache song long bangke BJP sarkar tum pilo ke claim bangke la kache song a protesters tum phansik ketheng ke chok ta so sagali brutality bhadi ek lokko pulmai puji ahir do pigan unte pathilap ansi ke claimi pulato sita la ana phita Dharmender Pradhan bangke pinianta resignation bangke chipi pelang la so posi la ke henu piglo nilita la pen litum APHLC penta la non cockroach janata party pulang litum ke chesong a visit dipke ke hai pen alang litum ke Japon la pen sonam wang chuka ke hai kadok kawe la pen Bollywood celebrities atum anta penangan kamatha ke me tum ke ladak cherap dun lo nili tum ta haladak dun si pale dunji pusi kamatha lo jasemen nili bangke dunji halada lasi alang litum han litum support dun lo sita ladak itum Karbi Anglong bangke labangso akachesong atomon bangke arjudun long le derason tomon nang jab inut bahani KSA tum
siarua KSA tumbang ka chesong theklong lo sita ke ong dung lo Charlie asong tumbang ke KSA pudet gali lo hala tumbang ke chesong dun hai hedet ke chesong tong hai hedet lo ne mate ka chesong dong kang tung ti de lo ne karju dunong le de lo ne sita alang li tumbhan li putot te alang li tumbhan putot barat titi pusini tumbhan ai pusita non ke alang li tumbhan ki putot kali sita chesong dun nangji pusi alang li tumbhan ka chuning ri la pen support ili tum pidu nangji ili tum a solidarity bang ke chepaklang do nangji non Dibrugarh ta pini chesong lo Jorhat ta tumi chesong lo la pen Nagaon ta tumi chesong lo Nagaon ta hir do piglo la pen Patna long ta chesong ahir do piglo Guwahati long ke RNC nilitum ta chesong dun hala dak bangke nilita dak dolo sosola long ka chesong student atum ta chesong lo la pen opposition party tum ta hala dak chesong lo la pen kaprek NGO atum ta hala dak ka chesong do Guwahati University long ka chesong atum ta do seta dakar biang long bangke la sotomon bang nang jab jela inut bahani karbi tum ta hala dak kele dun dolo hala tum han chorol karbi ang long ta la so ka chesong bang ili tumhanta nang rolo non isialam ini lagi pudang bang tung bangke la papers question papers kacho jor si ke claim ati di la so Dharmender Pradhan la pen Ministry of Education la pen BJP a sarkar tum bangke ICC a question papers kacho jor si lak krep ho an si kacho jor si hala so question paper ke nam dun unatum ke BJP alidar asomar atum minister atum union ke minister atum state along minister atum la pen MP atum asomar atum si la so question paper ke nam dun uncho hala tum ke tangka lak krep hota matha nang ne si hala question paper ke nam pen si la so exam ka che pass po la pen che pass de la tum doctors nang claim po doctors nang man der phita la tum hala question paper ke nam pen si ke pass jot lo tangte India so tum phan ke so ke langji ke la tum ke thek thelo ka di hala tum yong se ke so ke lang ta thek the det wrong treatment yong se claim warat lo tangte la ke rada so phan se ka phere me melo ke reng agje muni phanta ke so ke pa me det unje phanta la pa thi thula ko la ke la si la ke chok che piglo la si BJP a sarkar la pen education minister la Dharmender Pradhan bangke prabjin pen chi resign se rak nang po unte Narendra Modi ta alang ita che resign der nangji Narendra Modi ta thang na thekche foreign minister tumlo along dampo foreign countries dampo thang ta constructive alam ta ningje dun thekte hi ki pukang nek don thablo na ne melody chocolate pon ham pilon ne melody chocolate ka chop pon ne melody chocolate cholong le pilama ili tumpen an so se chocolate akke meta ha itliya so tum bang cholong Narendra Modi bang ason ka preke thang na thekte la so pose lang like som si claim rong la pen dakar biang long a BJP atum ta education system bang daktar ang ton si failure lo dake school hem anta rikang ingram sulo school hem a class bang ke KG1 KG2 pen class 5 ando ji isia school hem lo a teachers ke doji ke inurwe la so teachers ta kai madam verone themalang li tumanta BLO asai ko pipine census ka paklem thaban si a por bang ke engage that titi la pen school bang ke ningkan sielong chekloi jonalong ni phon ni throng par dam long le la som si BJP sarkar atum bang ke ka failure bang ke ong pik do piklan eli than eji plote sita e phong ke thane ron del me alam loti BJP tum si sarkar long dolo Assam ta dolo Karbi Anglong ta dolo all India ta BJP tum si ruling lo si ruling atum ka protest puke karjulong mang do ilang ka prekadet ke lapen la so prang ta India long ta heglong o ilang sita non BJP wang lo pupen ke parlin parlo lo da bang ke BJP tum nili ta heglong da Guwahati ta chesong ala BJP officer long hadi ala lalmati hala daktak tuliram rong hang pen chenglok hala Piju Sajarika pen chenglok koma mane minister atum MLA atum anta hadak topik dakma manghume melo India yung se kopine ke chok che dokok polotang te in det ke cari la along yung se pine ke le damde dokok polotang te kapachok nangji kapa pleng nangji kapa me nangji ke sarkar atum lo komane individual amune ke un elo
si BJP tum si sarkar lo latum si pachok nang po sita latum ka pachok ibang ke mathadam de chini thu de ne bine hatam bang ke ka parlin tu si nanga che song thu lapen Rahul Gandhi ke hai phan li abegidun polam kali Rahul Gandhi ke parliament long ke leader of opposition lo opposition atum phan haladak lam kaning je dun ji ka dok ka ve arpu ke alang li phan si ki pek lo sir Rahul Gandhi ke arpu che claim lo ladak bang ke nili Congress abi ta dunde thang abi ta dunde sita Rahul Gandhi bang ke hala student atum phan police atum ke theng ke chok ka chenek lapen alang li tum Lok Sabha speaker are resident along ta damlo oppositional leaders atum an chingrum petsi la papers leak apu tha bang ke itum parliament along debate nangji solam pusi alang itum chingwai damlo hala speaker bang pilo thak don ke la ke ne sarkar pan arjuna ngelang speaker bang ke alang li discretionary power do la sopu thak discuss nahi puta me thang pun seta sarkar pan arjuna ngelang pute ma phan arju poke Narendra Modi pan arju po Amit Shah pan arju po hala Dharmendra Pradhan pan arju po hala Dharmendra Pradhan ke chingwai nahi puai hello Narendra Modi ta puai hello alang li thanga thek the ki puto dalam gali asi laso ki pudu na posi koma phan onte ka ching kidam po sarkar phan ching kinang lang posi lu speaker ta purong posi alang li tum Rahul Gandhi only la pugali sita oppositional leaders atum an bangke prime minister a resident at hengnu si alang li tum ke chesong nang kong la ke la da ke thang na ka heno velo la MLA BJP atum bangke alang li tum insecurity feeling lo alang li tum ka phere lo posi pine chesong thap chesong pulo hala patna long amo penda pubom lo BJP a gunda tum bangke la street along hedi dam kache jeng pon procession dam si Congress office are getting doidam daksi hadak bang arlong ge wardam lason se la jantar mantar along ta la police atuma side na thuda bangke RSS atum BJP atuma gunda tum phansi kai bong pot krai si kai bong achelon along gojal sakchok si student atum phan theng lak theng plin de hala government atum home ministry atum ta alang li tum han pupe people si la haya gunda tum phan police kali pin atum phan police atum na thang da puai he athema government si ki pulo atum phan BJP government si ki pulo posi pa theng longarel asi hala so kache song student man ke theng ke chok along ke police atum le lapan ke theng ke chok kache negar kali hala da ke RSS a gunda tum BJP a gunda tum dopi lageli tum photo videos long ka thek long lab